وهذا هو الشيء اللي خلانا نتاسفوا، هو اننا كان فريق الاخير اللي يمثل مدينة القبائل. كنا نتمناو يعني نفرحوا في مدينة بني دواله وكل منطقة القبائل، لكن يعني اليوم الفارق في المستوى كان ظاهر في اللقاء. ما خسرناش contre فريق ضعيف ولا des équipes بالك la plupart internationales، plus كيما شفتوا deuxième mi-temps direct كي لقى صعوبات معنا دخل des joueurs internationaux هذوك معروفين. Le plus important, c'est passer l'éliminatoire parce que seulement regarder l'histoire aussi de Paradou, qui dans la coupe n'est pas beaucoup d'histoire. Et nous sommes très contents pour passer. C'est un grand objectif pour nous passer cette éliminatoire. المقابلة كانت شوية difficile، surtout première mi-temps وين كانت صعيبة شوية. Après deuxième mi-temps دخلنا، خدينا les conseils تاع l'entraîneur، طبقناهم في الميدان، ماركينا لهم premier but، après كسرنا لهم الماتش ب deuxième but. الحمد لله qualification لينا.